Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammad abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyyil ummiyil karim, wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi ila yaumiddin, tsumma amma ba'du. Hadratal mukarramin, para masyayikh, para kiai, para masyayikh, para guru ngaji, tokoh agama, tokoh masyarakat. Langkong-langkong sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin sadhâjâna keluarga dhâri pengasuh Lembaga Pendidikan Al-Huda. Ta' loppa jhughân jajaran panitia panyelenggara Haflatul Imtihan, Kiai Haji Baidawi hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghin Kiai Haji Doktor Fathur Rosi hafizahullahu ta'ala wa ra'ah. Ta' loppa jhughân dâ' ka sadhâjâna wali murid, simpatisan, jamaah pangajiân, muslimin muslimat rahimakumullah. Para rabu, para jamaah, è dhâlem kaodi'ân è dhunnya ka'dinto, kaulâ sareng ajunan salaku orèng Islam ta' èparèngè ngaghungè pangrasa ghetton. Orèng Islam ta' ollè ngaghungè pangrasa mengnga' è dhâlem urusan sè anyama dhunnya bân kasoghiyân. Orèng Islam ta' ollè aromasa lebur, takerjhât, ghâmpang mengnga', kasambu' nalèkana bâdâ tatangghâna matèmor, malao', madâjâ èparèngè kaghâmpangan è dhâlem urusan dhunnya. Namong sè kodhu èkagetton, sè kodhu èkatakerjhât, sè kodhu èkasambu'aghin, nalèkana bâdâ sèttong duwâ' tatangghâ ngaghungè ana' poto, ana' potona èkoca'aghin ana' poto sè mapan. Sabâb manabi dhunnya, para rabu, para jamaah, Ghustè Allah ta' maghi. È dhâlem ayat Al-Qur'an, Ghustè Allah adhâbu, qauluhu ta'ala, "Wa la tamuddanna 'ainaika ila ma matta'na bihi azwajan minhum zahratal hayatid dunya linaftinahum fih." Maka ta' ollè orèng Islam ngaghungè pangrasa lebur, takerjhât, ghetton, nalèkana ngolatè tatangghâ kanan kacèrra èparèngè kaghâmpangan sè anyama urusan dhunnya. Padahal odi'en bânnya' ngalakonè dhusa bân ma'siyat. Namong Ghustè Allah aparèngè kaghâmpangan bân aparèngè kajembhârân dhâlem urusan dhunnyana. Ta' ollè orèng Islam ka'dinto pas takerjhât, para. Puh, ma' cè' ontongnga malao', yâ. Atanè hasèl malolo. Namen cabbhi hasèl, namen bhâko hasèl, padahal ta' tomanna bhâjâng. Bâdâ ta' bâdâ? Dhinèng abâ' sè sabbhân malem tahajjud, sabbhân lagghu abhâjâng duha, ta' toman adhighâl kawâjibhân solat lèma bâktona, ma' ghi' talpos sè anyama otang rèya. Ghi napa ènggi? La, orèng Islam nèka ta' ollè takerjhâdhân, Bu. Nalèkana bâdâ tatangghâ èparèngè kajembhârân, èparèngè kasoghiyân, padahal bânnya' ngalakonè dhusa bân ma'siyat, ta' ollè abâ' ka'dinto pas aromasa takerjhât. Aponapa sabâb? Sabâb ka'dinto èkoca'aghin hukum al-istidraj. Bâdâ hukum nèka nyamana hukum al-istidraj. Ponapa al-istidraj ka'dinto? Al-istidraj ka'dinto, para rabu, para jamaah, jhebbhâghân dhâri Ghustè Allah è kaandi' kabulâna sè bânnya' ngalakonè ma'siyat, bânnya' ngalakonè dhusa, namong usaha bân rejekkèna èparèngè ghâmpang bân lancar. Bân ma' ontong, Ka'. Iyâ. Terro taowa, bân? Iyâ. Ongghuwân? Iyâ. Ta' osa abhâjâng. Wah, ta' parcajâ. Kan bân la tao. 7 taon ko' istiqomah ta' ongghâ Jum'atan. Dimma tomanna bhâjâng? Jhâ' walaupun ta' bhâjâng, soghi rèya engko'. Ta' toman andi' panyakè'. Madâjâ. Bhâjâng ghâllu abhâjâng, stroke sadhâjâ. Ghi napa ènggi? Ternyata nalèkana èkèr-pèkkèr bi' engko' sè anyama kaodi'ân è dhunnya rèya jhâ' ceng-kenceng ibâdâ mon terro suksessa. Sè penting tekkon, olet, sabbhâr, lakonè pabhâjâng, ta' osa ibâdâ, ontong odi' è dhunnya. La bâdâ nalèkana orèng nèka model enga' ghânèka, Pak. La ka'dinto sè èdhâbuwâghi dâlem Al-Qur'an èkoca'aghi hukum al-istidraj. Al-istidraj ka'dinto jhebbhâghân dhâri Ghustè Allah è kaandi' kabulâna sè bânnya' ngalakonè dhusa ma'siyat, namong èparèngè kajembhârân sè anyama rejekkè. Sampè' bilâ Ghustè ajunan aparèngè kaghâmpangan ka'dinto? Sampè' bilâ Ghustè ajunan aparèngè kalancaran sè anyama rejekkè ka'dinto, Ghustè? Ghustè Allah adhâbu, "Falamma nasu ma dzukkiru bihi fatahna 'alaihim abwaba kulli syai', hatta idza farihu bima utu akhadnahum baghtatan fa idza hum mublisun." Falamma nasu ma dzukkiru, nalèkana bâdâ orèng sè jân kaloppaèn ka Ghustè Allah, jân jhâu ka Ghustè Allah, lebur ngalakonè ma'siyat bân dhusa, fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'in, justru labâng-labângnga langngè' jân èpaghâmpang rejekkè bi' Ghustè Allah. Fatahna 'alaihim abwaba kulli syai'in, èpaghâmpang sè anyama labâng-labâng rejekkèna bi' Ghustè Allah. Falamma farihu bima utu, nalèkana abâ'na aromasa jembhâr, aromasa bâdâ è attassa angèn, aromasa la ta' bhuto ka Ghustè Allah. Iyâ, ta' bhuto jâ' Ghustè Allah. Jâ' walaupun ta' abhâjâng ko' nyaman rèya, soghi, salamet rèya ko'. Nèka, nalèkana pon bâdâ pangrasa enga' ghânèka, akhadznahum baghtatan, èsendhâl bi' Ghustè Allah sakalèyan. Mangkana Ghustè Allah nalèka nyendhâl sè anyama dhunnya nèka ta' la-bâlâ, Pa'. Bânnya' ampon kadhâddhiyân orèng nèka soghi lowar biyasa, kèng lambâ' dhâddhi carèta, mangkèn sobung sakalè. Ghi napa ènggi? Bânnya' ampon carèta, Bânnè ghun pèra' samangkèn, sampè' lambâ' jhâmanna Bani Isra'il bâdâ orèng sè palèng soghi sè anyama Qarun. Qarun nèka soghina luar biasa, Pa'. Andi' saponapa milyar, Kèyaè? Bânnè milyaran. Saponapa triliun, Kèyaè? Bânnè triliunan. Kadhi ponapa kasoghiyânna Qarun ka'dinto? Qarun ka'dinto ngaghungè dhunnya, dhunnyana ta' èsabâ' neng è dompet, ta' èsabâ' è pettè. Èsabâ' è ghudhâng, Pa'. Ta' kabuwâ' bank è copo' ghânèka. Saghudhâng emmas, saghudhâng permata, saghudhâng berlian, saghudhâng batu akik. Macan. Saghudhâng. Saghudhâng teppong, saghudhâng bherrâs, saghudhâng bhâko, pokon ghudhângan. Ècarèta'aghin jhâ' sakènga koncina ghudhâng-ghudhâng ghâruwa èbhundhu' ka dhâlem essak, èbhundhu' ka dhâlem karong, èsongkolaghin ka papètto' onta, ta' kellar nyambi koncina ghâruwa. Bo, soghi. Kamma bâlâ rèng soghi nga' nèka mangkèn. Tapè nèka lambâ' carètana sè anyama Qarun maktub, tertulis dalam sejarah orèng soghina soghi. Namun karena kesombongannya, èparèngè kasoghiyân bi' Ghustè Allah, jhân jhâu ka Ghustè Allah, jhân cakang ngalakonè ma'siyat, jhân lebur ngalakonè dhusa, Allah jungkir balikkan, Allah gempakan sè anyama ghudhâng sè bâdâ è attassa bhumè, Allah bâlik pas sè bâdâ è essèna bhumè bâdâ è attas, sè bâdâ è attassa bhumè bâdâ è bâbâna bhumè. Mangkèn ka'dinto karè carèta ghun pèra'. Dimma Qarun? Adhu, lambâ' ca'na ghun pèra'. Mangkana mangkèn mon bâdâ orèng lè-kalèyan, ngalè somor, ngalè jhurâng, pas nemmo pèssè, nemmo emmas, nemmo pèssè koin, èkoca' ghânèka nyamana harta karun. Dhâri sakèng bânnya'an Qarun lambâ' andi' dhunnya, sampè' sobung ka capangnga, dimma ana' toronna Qarun? Sobung ta' andi' ana' toron, bhunten, sè anyama dhunnya ka'dinto ta' temmo ka capangnga, ènggi napa ènggi? La mèlana orèng Islam ta' ollè, bhunten, aromasa takerjhât sè anyama ma'rèpat, mandhellik nalèkana bâdâ orèng sè èparèngè kajembhârân, sè nyaman èparèngè kasuksesan. Sabâb orèng Islam ka'dinto, para rabu, para jamaah, sè kodhu abâ' aromasa takerjhât nalèkana bâdâ orèng kalowarga ngaghungè ana' toron, toronna èparèngè molja. Ghânèka sè kodhu takerjhât abâ'. Kadhi ponapa, Kèyaè? Ma'lè abâ' ngaghungè ana' toron sè mapan. Ma'lè ngaghâlin, ngaonèngè bân èparèngè ana' toron sè bisa sukses è dhâlem nyarè èlmo. Imam Az-Zarnuji è dhâlem kètabbhâ Ta'limul Muta'allim, nèka bânnya' para santrè-santrè nèka ampon apal, dhinèng syaratta orèng mon terro hasèlla nyarè èlmo, nèka bâdâ ennem syarat. Orèng nyarè èlmo ka'dinto bhuto syarat, bhuto sè anyama bekkal otabâ sango. ألا لا تنالوا العلم إلا بستة، سأنبيك عن مجموعها ببيان. ذكاء وحرص واصطبار وبلغة وإرشاد أستاذ وطول زمان. Ca'èpon dhâbuna Imam Az-Zarnuji, èkaandi' santrè, èkaandi' morèd, empèyan mon terro suksessa nyarè èlmo, kodhu ngaghungè ennem syarat sè kodhu èpennoè. Ponapa ka'dinto? Sè partama, dzaka'un, na'-kana' nyarè èlmo mon terro suksessa, syarat sè partama kodhu andi' sifat sè anyama dzaka. Dzaka'un ka'dinto cerdas, kecca', mempunyai IQ yang tinggi. Dâ' remma carana andi' ana' cerdas, sabâb manabi na'-kana' ta' ngaonèngè, bhunten, sè bisa macerdas orèng seppo, sabâb na'-kana' èlahèrraghi ka'dinto sadhâjâna kullu mauludin yuladu 'alal fitrah, sadhâjâna na'-kana' èlahèrraghi sepèkka okoranna samè sadhâjâ. Rèng seppo sè bisa macerdas nèka. Mangkana bu-ibu, jhâ' ghun pèra' lebur aghâbây ana'. Pèra' aghâbây, sapa ta' tao. Sè macerdas nèka sè penting nèka. Ghi napa èngghi? Dâ' remma carana ma'lè andi' ana' cerdas, bâdâ duwâ'. Sè partama, dengan pola makan yang diberikan asupan gizi dâ' ka potra-potrèna, nèka kodhu èjâgâ sè anyama dhâ'ârân. Ta' kodhu aparèngè dhâ'ârân sè larang dâ' ka ana'. Sèttong sè palèng mapan, rizqan halalan thayyiban. Jhâ' sampè' aberri' rejekkè ka ana' hasèl dâri dhunnya sè haram, Pa'. Panjhennengngan manabi ngaghungè obâng syubhat, ta' ètemmo halal haram, Pa', jhâ' bâgi ka ana'. Bucco' abdhina, Kèyaè, malèng abdhina, Kèyaè, tokang tipu abdhina, Kèyaè. Nèser ka ana'na bân, nèser, jhâ' pakanè dhunnya sè haram. Imam Syafi'i è sèttong bâkto nalèkana ngapallaghi surat dalam Al-Qur'an, "Inna fatahna laka fatham mubina, liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka ila siratam mustaqima, wa yansurakallahu nasran 'aziza. Huwallazi," cekka', Pa'. Dâpa' huwallazi cekka', Pa'. Imam Syafi'i ini. Huwallazi apa, huwallazi apa? Duh, ma' cekka'. Cekka'-cekka', entar ka rèng seppona, rèng seppo binè'en. "Ummi, dân kaulâ terro atanya'a ka panjhennengngan, jawab jujur èngghi." "Iyâ, apa, Cong?" "Ponapa ajunan dhimèn pernah aparèngè rejekkè sè haram dâ' ka abdhina?" "Enjâ', Cong. Ta' toman, jâ'. Rejekkè sè èbâghi ka bâ'na halal. Tadâ' rejekkè haram." "Enten mè' bâdâ, Ummi, coba nga'-kènga'è, mè' bâdâ, mè' bâdâ napa ghi?" "Enjâ' tadâ', Cong. Arapa ma' ngoca' dâ' iyâ bâ'na?" Ca'èpon Imam Syafi'i adhâbu, "Karna abdhina nalèkana ngajhi dhimèn, ghuru abdhina pernah mator, na'-kana' sè pernah èmaso'è sè anyama dhâ'ârân sè haram, rejekkè sè syubhat, ta' kèra bisa ngèbâ kaberkadhân dhâri èlmo sè èapallaghi. Mèlana abdhina ngapallaghi ayat ka'dinto cè' abiddhâ, cè' berrâ'ân, mè' pola panyebbhâbbhâ lambâ' ajunan pernah aparèngè dhâ'ârân sè haram dâ' ka abdhina." Èkèr-pèkkèr sareng ummina, "Apa, yâ?" "Oh, lambâ' pernah engko'." "Napa, Mi?" "Ngèco'?" "Enjâ' ta' ngèco'." "Ngala', Mi?" "Enjâ' ta' ngala', kèng ghun pèra' ta' abâlâ." Teppa' engko' entar ka romana majhâdhi'ân bâ'ân. Teppa' jârèya bâdâ parlo, engko' ta' sangajâ ngala' sarabi jhâjhân èbâghi ka bâ'ân. Ta' abâlâ dâ' ka majhâdhi'ân. Padahal dalam satu rumah tangga, keluarga, majhâdhi'ân dhibi'. Ta' abâlâ, pon. Sarabi, ghuru. Cong. Èdhâ'âr sareng Imam Syafi'i. La, cekka'. Huwallazi cekka', huwallazi cekka'. Mèlana ajunan manabi aromasa nèser ka ana', demi Allah, potra-potrana ajunan jhâ' sampè' èparèngè rejekkè sè haram, Pa'. Jhâ' sampè' ana' ka'dinto èparèngè rejekkè sè syubhat, karena itu akan menghambat proses kecerdasan na'-kana'. Sè nomer duwâ', carana ma' bisa na'-kana' nèka cerdas, carana sè nomer duwâ' ponapa? Dengan tarbiyah, dengan cara proses yang Maksimalkan yang dibiasakan molaè ghi' kènè'. Potra-potrèna ajunan molaè ghi' kènè' ghâruwa pabiyasa, latè otek ghânèka kalabân pamaosan Al-Qur'an, pamaosan shalawat. Minimal teppa' nga' mangkèn du-onduwân, ghuru. Lon-kellon. Teppa' lon-kellon, ghuru. Bâcaè shalawat. Abdukal miskinu yarju fadlakal jammal ghafiru. Fika qad ahsantu dhanni ya Basyiru ya Nadhiru. Nyerrep ka ana'. Lambâ' eppa' pernah dâ' iyâ ngondu ka engko'. Ada ikatan emosional. Sampè' bhâdhân kaulâ mangkèn ka'dinto ghi' enga' ka Aba. Aba lambâ' manabi ngondu èbâca'aghi shalawat. Sampè' samangkèn aromasa nèser. Ya Allah, moghâ-moghâ èsapora dhusa rèng seppo lambâ'. Karna ampon cè' opèna ngondu abâ' bân malem kalabân pambâcaan shalawat. Jhâ' nyanyè'è, wa'. Nyanyè'è, kadhâng. Kadhâng lagu-lagu sè ta' onèng artèna ghâruwa. Ta' mon lagu sè bâdâ artèna pendhânan, walaupun bânnè shalawat ngangghuy bahasa Arab, ngangghuy bahasa Indonesia, kèng artèna ghâghâ. Abdullah itu ayahnya, Aminah ibundanya. Ghâghâ. Bâdâ artèna maksoddhâ. Kadhâng sobung artèna ghâruwa, ènyanyèyaghi. Hara, hara, hara. Hiri, hiri, hiri. Hara, hiri, hara, hiri. Wah. Can sè binè'. Can eppa'na rè budi pas anyanyi Kereta Malam. Jegget, teget, jegget, teget, jek. Sabbhân ana' ghânèka. Ta' cerdas, ta'. La mon la ta' cerdas, jhâ' iyâ ghighirè malolo ana'. Bân ma' ta' juara, Cong. Anu, wa, gendheng bân jârèya bungko. Iyâ, jhâ' sala'aghi. Mon karna prosessa orèng seppo tidak punya peran dalam mencerdaskan potra-potrèna. Ngaghâli tèngghi? Nèka syarat pertama, Pak. Syarat sè nomer duwâ', wa hirsun. Ongghu-ongghu. Mujahadah, semangat na'-kana' dâlem nyarè èlmo. Tapè ta' bisa sukses mon ana'na malolo semangat, rèng seppona ta' semangat. Ana' cè' kodhuna, jân-ojân enga' nèka, sakola ko', Pa'. Mènta ter ko'. Semangat ana', eppa' ta' semangat. Yâ, prèi satèya ojân nèko. Bhunju' ko' can Pa' Guru. Yâ, Pa' Guru, palèng tèdung bi' Pa' Guru. Ella, na', wè. Tuh, rèpot nè ana'. Ta' sukses nè. Sè nomer duwâ' nèka sè anyama hirsun, semangat. Kèng bânnè na'-kana' malolo sè semangat, rèng seppona semangat. Sè nomer tello', wastibarun, bân kodhu sabbhâr. Andi' ana' mon terro cerdassa dalam proses belajar harus penuh dengan kesabaran. Adhânte' na'-kana' ngajhi, abhârengngè na'-kana', bhuto sabbhâr, Pa'. Mon na'-kana' kan cè' sabbhâr, Pa'. Bhojheng na'-kana' nèka. Kadhâng ebhu'en ta' sabbhârân. Ta' osa sakola bân, Cong, satèya, Cong, noro' ebhu' kolemman, yâ, èko. Ana' kan ta' tao ka kolemman. Enjâ' ko' sakola, bola noro' kolemman. Bânnya' jhâjhân dissa', èko. Modâ kamantanna dissa', èko. Ah. Ana' ta' onèng, apa kolemman, yâ la wong noro' la. Iyâ la. Encan ebhu'en. Mon can eppa'na laèn, ta' osa sakola jâ, jâ. Ah, turnamen sudur, grand final. Toguwi sudur jâ. La ana' la cè' samangatta sè nyarè èlmo, dhi-mandhi, abeddhâ'ân, asoro èpateppa' bukun, mangkadhâ. Bi' rèng seppona, "La, Cong, ongghu ka sepèda, mara." Adâ' polè, jâ. Terakhir satèya. Paddhâsân labân bi' dhâbuwân satèya. La ta' asakola ana' pon. La, syarat sè nomer tello' nèka sè anyama wastibarun. Sè nomer empa' ponapa syaratta orèng manabi terro sukses è dâlem nyarè èlmo? Wa bulghatun, bân orèng nyarè èlmo, syarat sè nomer empa' kodhu bâdâ bhândhâ. Bâdâ bhândhâna, Pa'. Alatèya na'-kana' ma'lè mennang sodur nèka kan bâdâ jhâmona. Èjhâmoè karo. Ma'lè mennang. Iyâ, satèya ana' terro cerdassa, terro suksessa, mènta sè gratisan. Dimma nemmo? Coba kaulâ mangkèn atanya'a mangkèn. Mabâdâ imtihan bân taon enga' nèka. Majâr, empèyan? Majâr. Muslimin ta' bisa jawab, ta'. Muslimat. Bu, bân taon mabâdâ enga' nèka, nyalamettèn potra-potrèna. Majâr, empèyan? Saponapa? Jhâ' ghun pèra' 75 cè' komo'en. 75 ngèyaè. Manabi enga' dâ' ka sejarana khalifah kedua dalam Islam, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, beliau ketika menjabat sebagai khalifah, presiden, beliau mempunyai sebuah kebijakan, andi' peraturan, èkaandi' sadhâjâna orèng seppo sè manyakola ana'na, sè mangajiyaghin potra-potrèna ka langghâr, wajib majâr bân bulânna orèng seppo nèka ka ghuru ngajhina uang sebesar 15.000 dinar. Dhimèn. Terro onènga sè 75 sè mokom. Larang ka'dinto, Kèyaè, 75 ka'dinto. Abdhina alako tokang, Kèyaè. Saarè èbâjâr 55. Manabi abdhina paladhin, Kèyaè, 45, 50 maksimal. Mon bâdâ proyek enga' mangkèn plèngsèngan nèka. Tapè mon sobung proyek kadhâng sabulân ta' alako. Abdhina arao ka'dinto, Kèyaè, saarè ka'dinto salagghuwân dâri pagi sampè' dhuhur 20.000, Kèyaè. Manabi ta' èkèrèm, Kèyaè. Manabi ta' èkèrèm 30.000, Kèyaè. Rèpot ka'dinto nyarè kalakowan. Dhâddhi 70.000 ka'dinto ampon sangat mahal. Coba kita ingat sejarah dhimènna Umar ibn Khattab memberikan sebuah perintah dâ' ka sadhâjâna warga sè bâdâ neng è kottha Madinah. Sè ngaghungè ana' èpangajhi, èpasakola, èpamondhuk, èpaapal Al-Qur'an neng è masjid nalèkana ka'dhissa', orèng seppo wajib majâr bân bulânna mongghuwâ mangkèn SPP sebanyak 15.000 dinar. Ghi, bânnya'an 70.000, ghi. Bo. Dinar nèka. Dinar ka'dinto ponapa, ghi? Dinar ka'dinto mata uang negeri Arab, bânnè Saudi, manabi Saudi real. Real ka'dinto mata uang kertas. Enga' Indonesia nèka, kan kertas nèka. Kertas ghun pèra' èberri' angka 100.000, padahal ghânèka kertas, sobung règhâna. Makanya di mana-mana negara ketika menerapkan sistem nilai tukar rupiahnya dengan uang asing menggunakan kertas, ta' kowat kalabân inflasi. Nilai tukar rendah. Lah, dinar ka'dinto ponapa? Dinar ka'dinto berbentuk mata uang yang terbuat dari logam mulia, emas 24 karat. 1 dinar setara dengan 4,25 gram emas. Berarti hitungan kasar, 15.000 dinar sami sareng 30 juta. Sabulân. Sampèyan kan sataon. Sataon nèka, 70. Ya Allah, modâ ongghu. Demi Allah, modâ. Nèka jhâmanna Umar bin Khattab, 1 bulan itu wajib membayar 15.000 dinar. Manabi obâng samangkèn 30 juta, Pak. Aponapa para sahabat-sahabat dhimèn ma' sukses potra-potrèna? Aponapa dhimèn para tabi'in, atba'ut tabi'in, sukses, bânnya' sè hasèl, bânnya' sè dhâddhi ulama, bânnya' sè dhâddhi orèng sè ngarang kètab. Aponapa? Sabâb rèng seppona kodhu maèlang pèssè sabulân 30 juta, tadâ' règhâna, Cong. Ètèmbhâng engko' andi' dhunnya 70 juta, kèng andi' ana' budhu, ta' arèghâ jâ' 30 juta sabulân jârèya. Ghi napa èngghi? Mangkèna tanya ghulâ, 70.000 ghânèka larang napa modâ, torè? Modâ, ghi? Manabi 70.000 nèka èkoca' modâ, jhâ' sakènga è taon sè bhâkal dâteng, panitia Lembaga Pendidikan Al-Huda menetapkan bahwasanya uang iuran wajib tahunan sebesar 500.000 rupiah. Berrâ' napa dhâmmang? Bah. Seandainya nèka ghun, jhâ' ghun para andai nèka. Berrâ' napa dhâmmang? Dhâmmang nèka. 500.000, ghi. Èngghi. Èngghi, Pak. 500.000 ka'dinto demi Allah dhâmmang para rabu, para jamaah. Sabâb sataon sakalèyan nalèkana bâdâ imtihan abâ' makalowar 500.000, manabi èbâgi 12 bulân, dâlem sataonna nèka cocok 41.000. Manabi 500.000 rupiah èbâgi 360 arè dâlem sataonna, berarti saarè cocok 1.388 rupiah. Ponapa kasarra kèyaè? Kasarra ajunan aderrep ustad, aderrep ustadha, kaangghuy mapènter ana', kaangghuy ngajhârin ana', saarè èghâji ghânèka ghun pèra' 1.300 rupiah. Mangkèn ghulâ atanya'a, ka'emma bâdâ kalakowan mangkèn ghâjina nèka èbâjâr 1.300, Pak? Demi Allah, sobung. Ka'emma mangkèn, alako, alako sè layak, lho. 1.300. Orèng norap 20.000. Sound system enga' nèka palèng bhunten sajuta, Pak. 700 laèn diesel ghânèka. Kan èngghi. Tarop nèka. Terop tenda nèka. Mon andi' dhibi' tendhâna. Tapè mon nyèwa sarongkang 120 kadhâng. Saarè, 120.000. Iyâ, mapènter ana' saarè 1.300. Brr. 1.300 èkabelli Apache, ta' ollè sabâk, tan. Èbelli Gagak Hitam ta' ollè, tan, Pak. Ghi napa èngghi? Berarti 500.000 rupiah nèka kènè', manabi èbâgi 360 arè, cocok 1.300. Dimma sè larang? Modâ, ghi napa èngghi? La, syarat orèng nyarè èlmo manabi suksessa, sè nomer empa' nèka, wa bulghatun, bâdâ bhândhâ. Dhimèn ka'dinto bâdâ carèta. Bâdâ orèng ka'dinto sè odi' nèng è jhâmanna tabi'in, asmanaèpon Farrukh. Farrukh ka'dinto ngaghungè binè teppa' dhung-ngandhung rajâ, Farrukh ka'dinto ollè panggilan kaangghuy aperrang. "Hayya 'alal jihad, hayya 'alal jihad." Ayo sabâgiyân kè'-lakè'. Wajib bâ'na satèya kalowar dhâri romana lagghu' kaangghuy aghâbung bi' pasukan Islam di dalam membentengi dan membela agama Islam. Kabbhi rèng lakè' wajib noro' perrang. Sè anyama Farrukh nèka aromasa kabâtèr abâ'na aponapa, andi' binè teppa' ngandhung rajâ, ngandhung towa. Dhu, dâ' remma engko' mon pas aperrang, tang binè rè bi' sapa, Pa'? Tapè karna sè anyama Farrukh ka'dinto orèng sè ngaghungè kaimanan ka Ghustè Allah, dina walaupun abâ' kalowar, walaupun ta' ètoghuwin, engko' pasra ka Ghustè Allah, sabâb Ghustè Allah sè bhâkal ajâgâ'â tang binè bi' ana'. Noro' perrang Farrukh nèka. Pas ngoca' ka sè binè', "Lè', engko' apessen ka bâ'na, salama engko' kalowar aperrang, bâ'na ta' ollè kalowar roma, ta' ollè ngalakonè apa bhâi. Jâgâ sè anyama bayi jârèya, didik pateppa' sè anyama ana' jârèya." Orèng seppo binè' nèka andi' kawâjibhân adidik ana', Bu. Empèyan, Bu, kawâjibhânna empèyan adhidhi' ana'. Dhu mangkèn bu-ibu bânnya' lebur kalowar. Ana' kadhâng èpatoro' ka emba kadhâng. Matoro' ko', Ma', iyâ, ko'. Bârkoleman ko' marèna ko'. Èpatoro' ana', kadhâng saarè. Ana' ghuru ta' èyorus, marè mandi apa enjâ', èdulâng apa enjâ', oseng dut ngangalandhut ta' tao, jâ. Embuna dandan malolo, neggu' kaca ka bârâ' ka tèmor. Ana' cè', ya Allah, ka. Empèyan bhâkal ètanya'aghi sareng Ghustè Allah karna menyia-nyiakan amanah. Sè anyama Farrukh nèka matoro' ka sè binè', "Lè', bâ'na jhâ' sampè' kalowaran, yâ. Yâ, bi' engko' èberri'na pèssè 30.000 dinar." Berarti manabi obâng samangkèn 60 juta. Yâ, tegghu' 60 juta jârèya kaangghuy biaya proses kalahiranna. Karna engko' ta' tao è bilâ sè molèya engko'. Èngghi ampon, Mas, èngghi ampon, Ka', ajhâlân empèyan patennang, aperrang, bhilâ aghâmana Allah nèka. Ta' osa mèkkèrè ghulâ pon. Kalowar Farrukh nèka berangkat aperrang, Pak. Ollè saarè du arè sobung kabhâr. Samènggu du mènggu sobung kabhâr. Èantos polè sabulân du bulân, sampè' sè anyama binèna Farrukh ka'dinto ngalahèrraghi na'-kana' lakè', rèng seppona sobung ghi'. Ta' dâteng. Èdhântè' sataon du taon ana' sampè' rajâ sobung bâli. 7 taon sobung bâli. 10 taon sobungnga bâli. Kèng sè anyama ebhu'en sè anyama bhâi nèka ghi' sekken, ghi' satèya, ajâgâ sè anyama amanana rèng lakè', jhâ' sampè' kalowaran, jhâ' sampè' ngalakonè pa-apa sabellum engko' molè. Rèng binè' mangkèn, èdina sè lakè' 10 taon tadâ' kabhâr, kellar empèyan. Bu'? Bi' sè lakè' èberri' 60 juta, pas sè lakè' mangkat ka ka'emma ta' onèng, sobung kabhâr sampè' 10 taon. Alakè ta' alakè? Alakè ta' alakè, Bu'? Duh, ya Allah, cè' ghâtel. Orèng binè' manabi sobung kata-kata cerai, sobung kata-kata telak dâri rèng lakè' sampè' bilâ bhâi hubungan pagghun lakè binè'. Kecuali ada keputusan, baik melalui surat atau melalui qadhi, seorang hakim memutuskan, maka terjadi perceraian. Kèng manabi sobung kabhâr nèka empèyan ghi' pagghun dhâddhi binè, Bu. Bâ, ma' alakè polè, bân, yu. Yâ, jhâ' kakang ta' berri' kabhâr, jhâ' abit la. Bilâ? Ollè 2 bulân la. Ollè 2 bulân la alakè polè. Mangkèn nèka bânnya' orèng binè' nalèkana èpèsa sareng orèng lakè', otabâ èdhighâl matè sareng rakana, ta' ngalaksana'aghi iddah, langsung alakè polè. Padahal dalam Islam ka'dinto èdhâbuwâghi, "Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata asyhurin wa asyra." Èkaandi' orèng binè' nalèkana èdhighâl matè sareng sè lakè', ta' ollè sè binè' ghânèka akabin sampè' ngalaksana'aghi masa iddah, masa penantian, saponapa arè ka'dinto kèyaè? 4 bulân 10 arè mon èdhighâl matè bi' sè lakè'. Bânnya' kadhâddhiyân mangkèn. Dhâng kaulâ segghut konjhângan, acarana nèka walima'an kèyaè, èngghi sakalèyan ngèras nyatos. Bâ, nyatossa sèra? Ka'dinto rakana sèdhâ nyatos arèna mangkèn sekaligus walima'an. Berarti ètong-bitong, 100 arè nèka kan 3 bulân. Matè sè lakè', èngghi, ta' bisa tana kabin. Maka ketika ada orang perempuan yang tidak melaksanakan iddah, dia menikah, maka pernikahannya dianggap perzinahan, gagal, ta' bisa, Bu. Bâdâ peraturan dalam Islam nèka, Bu. Manabi sè lakè' mèsa ka sè binè', maka orèng binè' kodhu ngalaksana'aghi iddah 3 bulân ghun pèra'. Manabi orèng lakè' èdhighâl matè sè binè', ta' osa adhântè' 3 bulân, ghu-lagghu èbhendhem, malem partama tahlilan marè atahlil akabin, ta' ponapa, bhunten. Bos, iyâ. Nyaman yâ sè lakè', can. Engko' ta' ollè. Mon sè lakè' ollè. Mangkèn nèka bâdâ sè anyama kelompok-kelompok emansipasi wanita, gender. Bâdâ komunitas-komunitas rèng binè' mangkèn ka'dinto yang ingin mencari kesamaan bi' orèng lakè'. Anapa ma' rèng lakè' ma' ollè dhâddhi imam, mon rèng binè' ma' ta' ollè ngimamè rèng lakè'? Anapa orèng lakè' ma' ollè abinè pa'-empa', kèng mon orèng binè' ta' ollè alakè pa'-empa'? Anapa orèng lakè' ma' ollè kalowar roma tanpa izinna sè binè', kèng mon sè binè' kalowar roma ma' ta', lho, nèka bânnya' mangkèn. Sè anyama budaya-budaya bârâ' ka'dissa' ampon maso' ka Indonesia. Anapa? Sabâb è bârâ' bânnè naghârâ Islam, ta' onèng èlmo Islam. Mangkèn bânnya' muslimat nèka pon sè ro'-noro' ampon. Ghi napa ènggi? Yâ, nyaman rèng lakè' ta' osa adhântè' idda. Para rabu, para jamaah sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghin. Adapun hikmah di balik diwajibkannya seorang wanita untuk melakukan yang namanya iddah, ka'dinto bânnè karena ketidakadilan dalam agama. Namun sebaliknya, Islam sangat menghormati kaum wanita. Islam sangat menghargai kaum wanita. Sabâb orèng binè' è dâlem aghâma Islam nèka larang. Larang rèng binè' nèka. Ma' kodhu idda aponapa, Kèyaè? Li bara'atir rahim, untuk memastikan rahimnya itu sudah bersih apa belum. Sabâb manabi ta' idda 3 bulân, sè lakè' matè ollè samènggu, ollè 2 mènggu alakè sampèyan. Ollè 3 bulân ngandung, Pak. Mon pon ngandung atanya ghulâ. Essèna dâlem rahim ghânèka sè lakè' sè matè napa sè ghi', Bu? Ghi tergantung sè bhâjheng, Kèyaè. Bo, bânnè bhâjhengnga. Ta' bisa. Mangkana Islam ka'dinto menentukan ampon minimal 3 bulan untuk mengetahui rahim itu bersih atau tidak. Andhât ghuru kan 3 bulân. Sabulân nèka biyasana pon molaè pon tandhâ-tandhâ kehamilan. Ngowap kadhâng. Sennep kadhâng, 2 bulân nèka. 3 bulân ampon bâdâ. La ghânèka sè anyama Islam, ngargâi ka orèng binè', ella jhâ' sampè' dâ' iyâ. Sabâb mon ta' ngalaksana'aghi masa idda, nasibbhâ ana' dhâggi' rèpot sarè'na bâllina. Arè bâllin sapa? Ana'na sapa rèya? Apa ana'na sè matè? Apa ana'na sè satèya? Nèser na'-kana' ghânèka. Mangkana èkanèserrè bi' aghâma Islam nèka, rèng binè' nèka èpalarang. Lè', bân janda, yâ? Iyâ. Nemmo bellai. Dhu, sapra endâ' ka engko'. Bâ, iyâ, iyâ tadâ' sè ngako, jhâ' endâ'. Mon ka engko' dâremma bân. Jhân sè binè' ngoca', "Iyâ ngantos 3 bulân." Adhu, ta' kellar ko'. Iyâ berarti ta' siap bân akabin bi' engko'. Lho, rèng binè' nèka larang, Bu. Selektif mencari pasangan hidup. Sapa sè kellar adhânte' engko' masa 3 bulân, masa 4 bulân 10 arè, itulah calon suami saya. Èpalarang bi' Islam nèka. Lha, mangkana para rabu, para jamaah, mangkèn ka'dinto ampon molaè budaya-budaya ka'dinto ampon ta' samè sareng Islam. Orèng binè' ka'dinto kepèngèn kalowar rumah tanpa izin. Bân marè èdhi bân ka sè lakè', bân, "Yâ, ta' osa jâ' èko. Jâ' engko' sè aberri' bâlânjhâ ka kaka'an bân. Kaka'an ta' alako, Ju', satèya, Ju'." Yâ kan parcoma bhâi engko' izin, jâ' engko' sè makan bân èko. Ghi napa ènggi? Terkadang ada juga pemahaman orèng binè' ka'dinto meminta sesuatu di luar kemampuan suami. Sè lakè' èpaksa kaangghuy aparèngè pan-ponapan sè èghâdhi kabhutowan ma'lè padâ bi' tatangghâ. Dhu, cè' nyamanna, yâ, madâjâ, yâ, alakè teppa'. Bâlânjhâ lancar, ghântheng, soghâ', soghi. Engko' musibâ, Ka'. Alakè bâ'en, 7 taon ta' ollè apa jâ', yâ. La, kadhâng orèng binè' mènta enga' ghânèka. Ghi napa ènggi? La, anapa polana? Sabâb orèng binè' sa'at samangkèn ampon molaè kehilangan figur, contoh yang mapan. Sabâb orèng semakin lebih bânnya' menjadikan artis-artis ibu kota sebagai panutan dalam hidupnya. Sè ètèndhâ ghuru kan artis-artis ghuru. Syahrini, rowa sè ètèndhâ. Ashanti, ghuru sè ètèndhâ kan. Bân lagghu' sè ècongngo' TV, kehidupan seputar selebritis. Iyâ. Ghi napa èngghi? Jârèya ta' mon artis, Bu. Sè lakè' andi' lako, sè binè' pamaèn sinetron. Sejahtera odi'. Makan enak, kehidupan mewah, paksa-paksa konè' rekreasi ke luar negeri. Mon ghulâ bi' empèyan kan enten paksa-paksa konè' entar ka sabâ'ân, entar ka songay. Mon artis ke luar negeri, pola hidupnya teratur, makannya dijaga. Ghu-lagghu jâgâ tèdung pokol 6, pokol 7, ta' langsung adhâ'âr sè jhâghung. Roti, madu, kenthang. Dhâ'ârna, ghuru. Bân arè ngalè. Kol 8, kol 9, minum jus alpukat, apel, stroberi. Bâ'-jubâ', buah naga. Bân arè. Adhâ'âr bu'-buwâ'ân nèka bân arè. Mon ghulâ bi' empèyan kan ta' bân arè adhâ'âr bu'-buwâ'ân. Mon la bâdâ molotan è langghâr, ancak sè èkala' bu'-buwâ'ân biyasana sè èdhâ'âr. Anapa? Paddhângan mellè bherrâs, Ka', ta' osa bu'-buwâ'ân, jâ'. Bârâmpa apel satèya? Anggur mèra bârâmpa? 55 kadhâng. Kabelli bherrâs ta' la pendhânan jârèya. Mon artis nèka bu'-buwâ'ân èdhâ'âr, langsing tubuhnya. Kolè' ghuru ngennyer, Bu. Mon artis. Kol 9, kol 10. Karna jhâ' sobung lakona, entar ka My Gym, tempat fitness, olahraga, ka'-ngangka' barbel ghuru. Bâdâ bal, balon ghuru ètapangè nènga' nèka untuk melangsingkan yang tengnga nèka. Ya Allah. Bânnè arao, Bu. Nè mon artis nèka, entar ka salon. Langsing tubuhnya. Sanaosa ampon andi' ana' pa'-empa', andi' kompoy, tapi dilihat lekukan tubuhnya masih nampak. Ta' ngrennyeng sè lakè' ngabâs rèng binè' nga' ghuru. Anapa? Perawatan. Entar ka tempat fitness. Ghânèka sanapa? Sajjhâm ghânèka. Pokol 11, pokol 12, nas-panas saarè, ta' langsung palèman ka compo'. Entar ka salon, ada spa, layanan pijet-pijet, massage, lulur, atau berendam di air susu murni. Abâgghâ ka susu. Bânnè mandi ka songay, susu. Abâgghâ è susu. Mulus. Jhâ' susu sè èkapandi'. Tadâ' artis tombet la-bellâ nèka. Bettès kèr-kèr, sobung. Congo' olatèn manjhângan manabi ngabâs TV ka'dissa'. Èsoting dâri bâbâ sampè' ka attas, ya Allah, ma' cè' potèna. Arapa? Perawatan maksimal. Ma' bisa maksimal, Kèyaè? Iyâ, pèssèna bânnya'. Bân arè nga' rèya ta' rogi. La ghânèka kadhâng sè ètèndhâ bi' muslimat-muslimat dhâbuwân. Gaya hidupnya ingin seperti artis. Sih. Lem-malem sè lakè' dung-tèdungan neng è lèncak èpel-keppel bettessa. "Kak, jangan lupa bulan depan siapkan anggaran." Ka'dimma, Lè'? Salon, Kak. Sih, mènta salon kèya. Bârâmpa salon jâ? Wè, tergantung, Kak. Mon sè susu sapi saliterra 15.000, Kak. Bâdâ sè larangan rèya, Kak, mapan rèya. Apa jârèya? Susu kambing Etawa, 35.000 1 liter. Tapè bâdâ sè lebbi larangan polè rèya, Kak, sè palèng bhâghus rèya, Kak. Susu kuda liar dari Sumbawa, NTB, 1 liternya tos 50.000. Orèng abâgghâ ka susu neng è bak masa' cokop saliter. Palèng bhunten 10 liter. Kalèyaghin 10 kalè tos 50, paddhâng ghânèka pon, 1,5 juta. Sè lakè' lakon nebbhâng bân arè. Èpel-keppel bi' sè binè'. "Jangan lupa, Kak, bulan depan ya, siapkan anggaran 1,5 juta." Ya Allah, can sè lakè'. Negghu' dâri sè lakè'. Dimma nemmo tebbhângan ko' mon satèya rèya? Ma' pas tegger coco' 1,5 juta jârèya, ko'. Apa ma' cè' larangnga rèya, Lè'? Arè layanan spa, Ka', lulur susu rowa. Bârâmpa saliterra? Iyâ, can sè ghi' buru, 150 èbu. Ya Allah, larang. Engko' bâdâ kennalan, ya, kanca, modâ rèya, saliter 2.500, ghuntarra. Apa jârèya, Ka'? Tap-tap noli, mon dâ', dâ'. Campor bi' solar, sakonè' bâgghâ sokon bânjâ, mulus, jârèya. Oke. La mangkana muslimat harus tahu kemampuan suami, sampè' dimma tang lakè rèya mampu abhârengngè kasejahteraan. Sebab ciri-ciri orang sejahtera odi' neng è dhunnya bânnè kèng karna disokong dengan finansial. Orèng sejahtera odi' è dhunnya bânnè kèng karna ngaghungè obâng sè bânnya', namong kalapangan bân kajembhârân atè sè ngèbâ abâ' nèka tentrem odi' è dhunnya. Èngghi napa èngghi? 100.000 bisa aromasa cokop nalèkana abâ' nèka jembhâr. 1 juta bisa korang nalèkana dhâdhâ ka'dinto aromasa copè', Bu. La mangkana orèng odi' è dhunnya manabi terro sukses na'-kana' ka'dinto, wa bulghatun, bâdâ sè anyama bhândhâ. Sè nomer lèma', wa irsyadu ustadzin. Orèng bisa sukses nyarè èlmo manabi ngaghungè ghuru. Ghuru mangkèn. Irsyadu ustadzin. Ta' sukses bhunten na'-kana' nyarè èlmo manabi ta' andi' ghuru. Mangkèn kan ta' osa ghuru, Kèyaè, cokop bâdâ HP mangkèn. Napa sè sobung è HP? Bâdâ kabbhi. Cukup kita klik Google, browsing, mencari informasi napa bâdâ è Google. Nyarè kètab bâdâ, nyarè hadis bâdâ, nyarè ayat Al-Qur'an bâdâ HP. Ta' osa ghuru, jâ'. Akhèrra dâ' remma, akhèrra na'-kana' sa'at samangkèn ampon ta' patè parcajâ dâ' ka ghuru alias korang molja'aghi dâ' ka para ghuruna. Kan ta' amolja'aghi mangkèn ka ghuru nèka. Ghi napa èngghi? Ta' amolja, tan. Ta' mon lambâ' amolja'aghi ka ghuru. Mangkèn ta' amolja'aghi ka ghuruna. Malah-malah gara-gara samangkèn ka'dinto bânnya' na'-kana' sè asakola kuliah neng lowar negri, otabâ kalowar kota kuliah neng è Jakarta, ngala' S1, S2, sarjana, molè ka dhisana, tageppok bi' ghuruna, bânnè, "Assalamualaikum, hai." Ka ghuruna, "Hai." "Hai, iyâ," jân sè bâ' ghuru, jâ. Acabis ka bâ' ghuru. "Pak Guru, Ustad, napa? Kaulâ ampon marè, pon, asakola neng è lowar negri. Ternyata èlmona empèyan lambâ' sè bâgi ka kaulâ ta' manfaat." Puh, jân Pak Guru, "Ma' bisa dâ' iyâ, Cong?" Ghi, ternyata èkèr-pèkkèr bi' kaulâ Islam nèka ta' maso' akal. Molaè bângal nèka. Ghuruna la seppo la bâto'an. Ta' maso' akal jâ' remma, Cong. Ta' maso' akal, kan? Anapa orèng mon akento' nèka ma' èkoca' bhâtal wudu'en, ma' kodhu ngosap mowana? Padahal sè akento' burin. Ma' sè èwudu'i nèka mowa. Padahal sè merrè sè bâbâ. Berarti kan ta' maso' akal nèka èlmo nèka. Dâ' iyâ, itu. Èngghi, Pak Guru. Berarti èlmona empèyan lambâ', Guru, ta' manfaat, kan, Guru. Lècèk, Guru, lambâ'. Ta' nyambung, ta'. Korelasinya tidak nyambung. Oh, mon dâ' iyâ kan ghâmpang jârèya, Cong, can Pak Guru. Pak Guru ta' kèra kala akal kèya. Ghâmpang mon jârèya jâwâbbhâ jârèya. Napa jâwâbbhâ, Pak Guru? Dântè' è bengko, bâdâ è bengko. È bilâ, Pak Guru? Marè Isya ka bengko bân. Bâdâ jâwâbbhâ jârèya. Èngghi. Yâ entarèn ka dâlemma kèyaèna. Assalamualaikum. Wassalam. Bâdâ, Pak Guru? Bâdâ, Na'. Yâ, jâwâbbhâ. Ngala' tongket, Pak Guru. Èpènthong bettessa, Pak. Cettol. Adhu, sakè', Pak Guru. Lècèk. Bâ ma' bisa lècèk, Pak Guru. Jhâ' engko' mokol bettessa, colon ma' amonyè mara. Ta' nyambung jârèya. Ghi nyambung pon, Pak Guru. Arè mangkèn jhârâng orèng pon sè amoljâ'aghi ghuru, ghi napa èngghi? Du minggu sè tapongkor bâdâ kadhâddhiyân neng è Sulawesi Selatan. Ada seorang guru yang mencubit muridnya. Samangkèn diperkarakan, dipidanakan, ghurun mangkèn nèka maso' penjara, Bu. Maso' penjara. Dâ' remma carètana? Bâdâ na'-kana' morèd nèka asakola aghâjâ'. Aghâjâ', aghâjâ', èghighiri bi' ghuruna, ètobi' è kopèng, mamadul ka rèng seppona. Rèng seppona ta' narèma. Èlaporraghi ka kapolisian, èproses ka kejaksaan, mangkèn èokom pon. 2 mènggu bâdâ è penjara mangkèn. Ya Allah. Laèn bi' lambâ' èngghi? Lambâ' laèn, Bu. Mangkana bânnya' orèng sè sukses nèka. Rè-karèna santrè kona, ya Allah. Santrè kona dhimèn manabi èpokol bi' kèyaèna, èpokol bi' ghuruna, ana' mamadul ka rèng seppo, ètambâi, Bu. Tambâi, apa madulla ka engko', bâ? Ngaddhuwâ engko' bi' ghurun bâ'ân. Bâjendhâr bi' engko', hu, nèng rèng seppo. Ta' èalem mon lambâ' ana' sala nèka. Èpasra'aghin ka kèyaè, ka ustad, ka ghuruna. Abdhina matoro' budhu, kèyaè, ngèrèng ajunan manabi sala, ma' polè èpokol, penthong abâ' ridho, Bu. Nèka mon lambâ'. Ghina mangkè? Iyâ, dhâddhi mangkèn ajunan dhâddhina mapan. Mangkèn kan enten èbhilâ ana'. Jhâ' la tao meller wa ana'. Arapa, Bâncong? Pokol. Yâ, ghuru dhâk-maghândhâk, yâ, ko. Acarèta ka tatangghâna, "Jhâ' tang ana' ta' meller, wa, ko." Iyâ, ta' meller. Jhâ' kadhâng nèng sakolana, kento kadhâng. Wuh, ghuruna nyopet èlong. Wuh, yâ bâuna kento na'-kana' jârèya. Nèka para rabu, para jamaah, orèng seppo sa'at samangkèn ampon tidak ada kepedulian dâ' ka pendidikan. Manabi dhimèn ka'dinto èsto ongghu orèng seppo massra'aghin dâ' ka kèyaè, ta'zim hormat ongghu, namong samangkèn ampon tidak ada perasaan hormat ka'dinto. Sè terakhir, sè nomer ennem, wa thulu zamanin, orèng bisa sukses nyarè èlmo manabi ngaghungè bâkto sè abit bân lanjhâng. Orèng nyarè èlmo nèka ta' bisa sakejjhâ'. Ajhâi' kalambhi ta' bisa saarè, ten. Kadhâng rèng seppo sè ro-kobhuru kadhâng. La, la, ta' osa pè' la, ambu marè madrasah, yâ, ghâbây apa madrasah sampèyan, ko? Tadâ' ijazana. Jhâ' ollè ijazah, ta' bisa dhâddhi jaminan ka bank jârèya, ko. Bo. Jârèya bânnè masalah agra dan kredit dhân roma sakola ana' ghânèka. Dhâddhi orèng masakola nèka wa thulu zamanin, bhuto bâkto, Pa'. Pasabbhâr ajunan, dhigghâl ana' ghânèka, nalèkana nyarè èlmo pamapan pasamporna, dhukung, dhâggi' kaulâ sareng ajunan sè bhâkal ngaollè hasèlla dhâri parjuwangan ana' salama ka'dinto nyarè èlmo. Ghânèka sè èarebbhaghin mènangka tabungan sè palèng mapan èkaandi' orèng seppo. Pokol 10.30 ampon. Moghâ-moghâ bâdâ manfaatta. Moghâ-moghâ ngèbâ barokah dâ' ka potra-potrèn kaulâ sareng ajunan sè mondhuk, sè asakola ngajhi ka'dinto, bân sè terakhir, so'onnaghin ka Ghustè Allah, malar mandhâr Lembaga Pendidikan Al-Huda kasokan èdhâddhiyâghi lembaga pendidikan sè istiqomah è dhâlem nyampayaghin kabhâghusân. Saka'dinto para rabu, para jamaah, nyo'on sapora manabi bâdâ kacangkolangan. Al-Fakir nyo'on sapora sè rajâ-rajâna. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa birridha wal inayah.